Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los neb nam vib thi kov Facebook me ntsis hais txog hais tias yuav muab koj tus Facebook taab li cas kom lwm tus lawv thiaj li tuaj saib tsis pom koj tus email thiab los yog tias koj tus npawb xov tooj uas koj tso rau hauv koj tus Facebook yom. Xws li hais tias koj tsis muab zais koj cia rau lwm tus tuaj pom ces tej zaum lawv kuj yuav muaj percent los yog tias lawv kuj yuav muaj qhov xam maj nkag tau mus rau hauv koj tus Facebook thiab no na yom. Thaum lawv nkag tau ces tej zaum lawv kuj yuav nim no muab koj tej qhob mus pauv tag los yog kuj mus koj qhua npub vais los npa nham mus rau lwm tus neeg tej thiab no na yom. Ces kuv neb nam me ntsis txog hais tias yuav zais koj tus Facebook los yog koj tus npawb thoo uas koj muab yim yas rau koj tus Facebook li cas no na yom. Nws muaj qhab tos yooj yim xwb thiab yom. Xws li nram qab no yom, peb mus saib ua ke tau yom. Ua ntej ces koj kuj nej cais tias koj lub xov tooj nws muaj xam nyas internet thiab no na yom, muaj internet thiab. Ces tom qab ntawd nkag mus rau ntawm koj tus Facebook no yom. Nkag mus rau Facebook, ces koj kuj los mus rau tim qhov peb cab tim no yom, peb cab ntawm qhov ntawm no na yom. Ces nkag los lawm pog hauv no yom, nkag los hauv no, nkag los rau kab tias taab qhaj no yom, phas xas thaib lawv tias taab qhaj thiab qhov pes xuaj tus no yom. Tab sis phas xas Askiv lawv tias setting thiab privacy no yom, nkag qhov no mus li no. Ces yuav muaj kab tias setting no yom, nkag qhov setting no pais na yom. Ces yuav muaj xws li no tias npas xis yom, kiau kam npas xis yus, kam taab qhaj npas xis. Tab sis mas koj yuav tsum nkag los rau pog qab no yom, qhov tias privacy no yom, taab qhov pes xuaj tus no yom, qhov no, nkag qhov no mus. Ces nws kuj muaj los rau hauv no yom, xws li hais tias who can see your post. Qhov no thaum koj tso duab rau ub rau no tej, koj tso mus public uas los koj tso mus rau cov neeg pom tej ntawd xwb, tab sis mas nkag los pog qab no thiab yom. Xws li tias how people can find and contact you no yom. Hais tias muaj phwj lwm qub nws no yom, lwm tus tib neeg lawv yuav tiv toj koj tau li cas no yom. Ib qho hais tias leej twg yuav xa tau phooj ywg rau koj qhov no yom. Tab sis mas qhov yuav zais xwb no ces nkag los rau qhov qab no yom. Los mus rau kab no yom, kab hais tias no yom, yog koj muab koj tus email yim yas ces lawv yuav tuaj saib pom qhov no na, lawv tias who can look you up using the email address you provided no yom. Ces nyob rau ntawm qhov ntawm no nws tseem xau qhov no tias everyone no yom. Thaum koj tim pais li no yuav pom hais tias thub qhub no yom, everyone thub qhub, anyone on or off Facebook no ces tias tus neeg txawm nws tau ua koj phooj ywg lawm thiab tsis tau ua koj phooj ywg los lawv yeej xam maj tuaj saib pom hais tias koj siv tus email twg yim yas koj tus Facebook no no na yom, lawv xam maj tuaj mus saib pom na yom. Tab sis mas yog qhov no no ces friends of friends no yom, koj cov phooj ywg, koj cov phooj ywg cov phooj ywg los lawv xam maj tuaj saib pom, tab sis mas yog qhov hauv qab no no ces hais tias friends no yus cov phooj ywg nkaus xwb, yog yus txav rau qhov no ces tus twg tuaj phooj ywg yus ces thiaj saib laib xwb yom. Tab sis mas yog yus ho xav tias kom leej twg los saib tsis laib li, yus tib leeg thiaj saib tau xwb no ces nkag qhov tias only me no yom. Ces koj cia li khiav rov qab xwb tau yom, koj tiv rau qhov only me no no xwb na, ces koj rov qab los khiav rov qab tom no xwb ces laib lawm na yom. Khiav rov qab no. Yog koj lab nis hais tias koj ho siv npawb thoo na yom, koj siv npawb xov tooj tej los yim yas koj tus Facebook no no los koj nkag qhov no yom, rau qhov kab muaj kab kiag tom qab ntawm qhov nws hais email no los hauv qab no ces nws muaj kab tias who can look up, who can you look up using the phone number you provided no yom. Leej twg yus yuav toob kas kom leej twg thiaj li saib pom yus tus npawb thoo yus muab coj los yim yas hauv no xwb no na yom. Koj tiv pais yom, tiv pais kab no pais. Thaum no nyob rau ntawm kuv tus Facebook no kuv tseem tsis tau taab thiab ces nws kuj hais tias everyone no yom, txhua txhua leej yeej tuaj saib pom, tab sis mas yog xav kom koj ib leeg pom xwb los koj tej phooj ywg pom los yog koj tsis pub leej twg pom koj ib leeg pom xwb no ces nkag los rau qhov only me no yom. Ces kuj tag li no xwb yom. No xwb ces lawv yeej xam maj, lawv tsis xam maj yuav tuaj saib tau na yom. Lawv tsis xam maj yuav tuaj saib tau hais tias koj tam sim no koj los no yom, kab no los nws xau qhov no tias only me, kab no los only me no yom, phiaj tej hau qhun diaus no hem thau nab no na yom. Ces nws kuj li no xwb ces kuj tiav na yom. Qhov no ces lawv yeej saib tsis pom hais tias yus siv tus email twg los yog tias tus npawb thoo twg yim yas yus tus Facebook no no ces lawv yeej tuaj saib tsis laib lawm. Lawv tuaj nrhiav tsis pom thiab saib tsis tau lawm na yom. Ces lawv tej tug neeg nws xav tuaj tshawb yus tus Facebook, nws xav mus coj ib tug npawb Facebook los ib tug npawb thoo li yus tus ces nws kuj yuav xam maj nyiag nkag tau yus lub xov tooj thiab los muaj lawv ntau vib thi na yom, xam mais no na yom, lawv uas lawv xam maj yuav nkag tau na yom. Tab sis mas yog yus muab yus tej npawb thoo muab tej qhob mus ntsais lawm thiab no ces lawv kuj yuav nkag los lawv kuj yeej nrhiav tsis pom thiab yom. Ces hais li no xwb qhab tau no na.